Mwanchumuliro Ndizi TV andonsi sovedana chinga kichaben go kwariani asemesa yamangana maya ye Chinsa Isano na Ibere yerituko lialero lituko lialamis jitariki 14 mutenyu 12 mwaka w'ibiri n'emerongo kebere n'isato nakarokeria abakenya anene baganyirete go sekyumbegeri gyo commentary go ria maguta giji commenta hoseke go keya nene lituko tariki 14 cyakiro mutenyi wega tariki 15 gikyombegeri gya ibla kukagerekiara digoli dia maguta igondo chukanyana ngera linkemente gose ngechigokea nenekero abakenya bandete gochengera engaki yeskugu asinsemo awao ime na isiko ya gusingo kware ne obena inche asemesemangana maito benayo ikomwere kegara na mange andokarekana ime na isiko ya gusinyora nale nabuganyora gwetera asensemo yemitandao Facebook yanyore gwetera Ndizi TV News Digital wega asensemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News asensemo ya X @Ndizi TV News ekerengeli kia gwetera se namba ya 0792192834 namba ira seskini yo tokanyore asenjera ya bene kabamona inche ikomwere kardo kubadera na bgaheli nyanchama aine kiuna maligine chibi chago cheile asenjera bene uyoko yasoma gocha sole ninje Brighton Makori Aye Chinsa Isano na Ibere mwana tugenjaga korwa sebunge ya Nyaribari Masabe kaunti ya Kisii asabanya kiombe ba boda boda kurogeteri main stage meye wodi ya Gusii nigobono besokire asok okorwa obokonyi goji asebari batari kwenyara ase wodi bagukwana nigobono batabana nigobairege tambo kerekyo anene asogo chama na gosira bari batari kwenyara inabarabanyare bakwenyorra Christmas ase omwa boigo nigo baburire ababwatani abaya gose serikali kwena kimna kusira bare ebyombe ebyo abaho anene karaba muburi mugumande bwe county ya Kisii donya dolis toto wesokya na gusira ebyombe ebyo eri kwegenderia kemagendero ase county ya Kisii anene ase wodi iyo ya Gusii eri egotoka sebunge ya Nyaribari Masaba lakini gabere ke gotisira muno ase nsemo chinyingi tugwato bulemeru obonge kera tugutaka corona na barwaire parasemechi gotugo sinywa sengenjo kwenyara goito kolense sengenjo shilingi 50 tugosangereri njiri gotosana tonyarire kenyoro gyonse kegima igontoga netyo bokonyi kurwase serikali asitibesa chirie kurwa kwa ebyombe na into turiko organize na gite main stage junction tonyora bokonyi obu elinde tokonya no na barwaire bari bireme chibetari kwenyara tonyore support tonyara go support abande tikana gia toreta rero tobate ingantoro ende nditaita bokonyi kurwase serikali ekerego konya abande nento tonyore tobate birema tobata abanda meuko tobata abande batabwatia maboko tobata bangina barwaire gaiga togokonya ritukoria rero asa misini eri yeto konya togosangire ente kama togokora table banking asa misini yeto na ende ntobugate gento tokoroka merry go round tokwana na silingi 100 chia tokonya bona se mie yu nero tokorusi gento geke twaroro murwaire twakonya na abande igo togosabe support kurase serikali nonye donya na to promise it nato tetingo chigotorusi alengi chinyongo mutwe ato support tokonya bangina muna baba gatwa macha tokasinka bono mangana ya machintu ndora yarora ndoma itingi mitungi inga yakayebegete bisimanga yakalemete na bindo binde achichega igi ground korwa Nyaribari Masaba tigatwende go ikase county ya Nyamira somugabana bwe county yo Amos Kimomi Nyaribo anyarire kagotogia aba MCA asoko bwaterana nago kinya magendero ase county ya Nyamira kagukwana ase omusangano yo mase county yo anene ekaro omusangano yo renge iguru yo kurigereri bari no barema nigo bono Nyaribaterna nigago chikwenda kubwatesia aba MCA erigo kinya ebirengo bya magendero ase county bigo niga kerebuya county assembly ya Nyamira asoko mosira serikali ya boigo asogwetia finance bill ile ajokonya magendero ase county hiyo ya Nyamira. Tumekuwa tunawasaidia na tunaendelea mbele, lakini sasa tutazingatia kwa hii sheria. Ingine ni kwamba kama sasa tuko na makiosk imechengwa na county government, siko around 400 or what? Siko about 400 kutokea hapa Nyamira
Kibirigo, Ikonge, Keroka, Magomo, Manga na kwingine. Hizo zote mwezi huu nilifanya repossessions zote. Wale watu tulipeana walikeuka sheria. Mtu kuliko kupewa kioski afanyie biashara, anaenda kukodisha watu wengine kwa bei ya juu. Kwa hivyo I've cancelled all tenancy agreements na nimefungua application forms. Yule anataka kioski apply. Priority will be 2 groups. Wale wanaendesha biashara ndani wanakomboa kwa ile mtu tulikuwa tumepea, na watu wale wanakaa na disability sida zinapaki watafaidika. Amate Makori wa Kinyero kia Borangi meye wodi ya Ichuni ye gotoka se bunge Nyaribali Masaba kaunti ya Kisii nigoli tukuri oranyorete obokonyi asumongina bwenge yo anyarete ga koirwa asinyagitari umongino iniga beirega kurwara asegeka Kolende asiri yanda liyo mugabana we kaunti ya Kisii Paulo Simbarati bakubatarana anomo msiwe wodi yo omoske wikre usioja nigo bairete tambo kero na koire gali ambulance kuika somo yo asomo ngino yo bonaire tuika senyagitari ya Kisii Teaching and Hospital asagendete konyora obubweni kati yabamenyi benseme yamone amate yo mongino yo nigo bakire nambo yago cyase obotenirwe kaunti ya Kisii ase okonyora omongino yo bairega kurwara asegeka. Linyasa itumbi yamono. Kero mugambi itatoreira mabera goika iga senke yaitu. Omongino abeiro kurwara somutinyo mugima samagoraya. Twatemire korigia mariogo na kumubekera lakini rende change terabe yerengia. Go twabekira gosemeri gwitu ngekero mugambi akire kumuoye. Ekera goika senya gitari na nyare ko bakonyora kugwena. Ogosemeri gwitu na bakoreigo tokwerenerio monene itumbi yamono. Njoyo mbabu mintu nande ntomotakire tama yabwene nande naganie umwesimiwa ekigwa koriro ogenderera subunyansi ugutachabunya kogororoka nande omonto omugaba no itokuru kusimbarati igotomwanchete mono ichuni wodi ngima ongwaye ndo kamarorera lakini ichuni wodi ngima nera twanchete tusigete gakya bantu baminto basabano ana mwana magwa kore gwetera igavana ito simbarati zinjo oramonere onye ndi muzare ngamatara kwa ambulance chikuyi mungino kurunga mungino rorera sa unakebere mutinyo yomo akintu batabare kure kenyoreke oseronya na kure kenyoreke omojino re familia re lakini mwana re bending bills ateberete mungino na mathing bending bills kama I think no mathing bending bills to ndo manyeti abana abantu eji contractor zana ndo bati benyarete bakora chigast kwanya contract ne county haya wao ndio donya ekesibirika kwa shughuli kile akino mungino magotu over 90 years kango shughuli kile boigo gati yabamenyi benseme yamone amate yoni gobono yanyarege kubori abana siasa gutaturbani amatanga ekerabeire annekero bagikire gekorgia korekanide ekero yomo obwe amate yasirete asensemeyo ekerale kwenigwa asabana siasa bajite na guturbani amatanga ayu airete nonye nerongori yarujigo konyo mongnoyo airunya gitari tesangiriri nonye nesiringi bono nigo bagikire gekorwe sebabuli abarai gosikana na gotare dario roche asamatanga ekero bachire amatanga ndonsi anase county ya Kisii. Kiorokia ekebe asamatanga. Omusena asira lakini ngarora matanga akoretu esagasagoro omwesimu gokurwani. Ando no muntu yo kumurwani tana gotokonya kende yonsi nande ritukena na moroje ritwangani anda akamawansa korete segi asamatanga agasaria matanga na ero ngorite ruri. Gente kinje tingo chikwanjirana nande soko kwana tingo ndoche monyoraro ndobotorarwane ne. Kinege ntekebe nande mwansa mwanchege ntukenge kengapuna kelikia acha kiatoka na samatanga ekere tokorigia oburai ntorigo oburai nigekuba mwaro murai yote mbando kurwani gopaka nonye na matanga mpaka no rongoli etaruri omongino kanganya ndire rongoli arwetwe kanga etwale korwa kibese kirye rongoli omongino nyagitari abantu baminto ndete kubatebiga mwensi ngwanja muri tubwate si embande rwe embande beli toke
abantu baminda akajinkobi abantu baminda ngwanje mole embande ruembande belitoke boigo omwe musie bwe wodi yo ya ichuni gikuru wikirivsioja nigo alireira yogo chikwendera komo kubatesia umugabana bwe county ya Kisii asathirina tagotiga kwenda mutondo ikiagara mutondo no akwenda orusia enibo nande gose orusi ari abamenyi be county yosebenseme ye juni batagete korengana nere niga mochirie bari bakumukani na takoremere muno mugabana bwe county Kisii anekera mubolio mugumere bwe county Kisii donya dolistoto koirira ne na gukora magendero ari achoretwe tari okonya komochi mugabana buna tarakora kende Bona rende ndaje tumutondo tangana umongino ntwa murusi kai. Egari eria ichangotum. Utega van. Ayenda je tumutondo chikumurigia utange gari ya toke begai. Mwe wete ngotebariringa naki umongino oyo ninje ngende ndigie njera aru nyomba ndachukurwari. No umongino ngatwa murusi gaiga mochango tuyugo chukokorwe kenyoreke. Na no umongino moko rusi shiringi momene. Chirasa chionsi pi umugavano ito simbarati atebetenga umongino yu utangoboni gorule nyomba aretu nyagitari yetu aruwarigu aira nega gutana magura ayabe mwanya kwa umugavano ngabuno na rumonda tanga ting motonto tatakotananda want to confirm uga motonto ankwanda okorigie gasi na kubarigiria njira muri akonya ka bantu bana baichuri ndobwati gavana ibera araria igaiga gavana tobwate ne yemoyo. So your excellency the governor abantu baichuni batebere mbiyamono tiganya sago konya yo mwana ngokwana abo bakonya gutuma tuma abantu abanye kubagurira marebe ngene mujunya kuoga amatanga tikabakoranga buna tusabo na abakonya kuoga pending bills tikabanya bakoranga buna nono musubati and I'm saying anso aboturi akoso so bondo nyamwata baturi kinyorekere yaso bondo nyamwata rogi nona matanga na achete tumetero ngoli kanya kororekana lakini nuara kuoga akotenga gavana kana chimbe ochirimo ko uchikoro pending bills no mongena kana nyomba magora yose akoro ndo kie akibari mo ikero musubati uyu momotebi njora asagwirete aira natare njirerenge gati yabamenyi kurwase county ya Nyamira burituri goranene kurwase bunge ya West Mugrange nsema ya Sironga nigo besogete na gokoro kurobekana asibono bamojirie serikali asibageragire byarabuna neregendete kumuchanda control of budget Margaret Nyakango asibona bamenya babulie serikali dinene numurayibu wense Dr. William Ruto komwa esiko umusubati Margaret inanyaraka okora emirimo ya gorengana barunga badeuna musubati Nyakango niga komojigwa anene keranyare kagosiori ari amabega ndokorekana ase serikali anene asobotumeki bwekibese cyutumeka bobe Nyakango is being intimidated kwa sababu alikuwa analifeel mambo ya corruption. Hilo pesa alikuwa anasema we want the president to protect that office. Ni kama hamtaki mwanamke aingie kwa jeo yoyote kwa hii Kenya. Sasa tunataka kuuliza kwa nini mnataka kumnyanyasa na yeye nyinyi ndio mlimchagua? Mr. President, nataka kukuuliza. Wewe mwenyewe ndio unasemanga unapigana na corruption. Unataka corruption katika Kenya. Na ukipata watu kama Margaret wanataka kupigana na corruption, bado mnakimbishana. Ni kama hata wewe mwenyewe pia ukimbishana na corruption. Margaret power. Wakati mlikuwa mnamchagua, sasa wapunge walikuwa wanapiga makofi. Mkapitia kila kitu mkaona anatoshea kwa hiyo ofisi. Sasa rais mumeona nini tena akikutosha kwa hiyo msichana ndo mtoe kwa hiyo ofisi. Kitu kingine hao viongozi wetu tumechagua kutoka Gusii land akina Osoro, mko wapi huyo msichana wetu akiguzwa? Aburitoko rigoro ase gikarogia diaspora conference gyakorekanite ase county ya Nairobi osasa magacha kya ICC nigo mugabana bwe county nikika adebetabuna chi county abone gojabeke marorio yo kwariani abonjo okoro bonjiri wabo ase county cyo aseboigo ababuri oswasi county na kugenderera bokorari na gusira chi county asobokorari wabo wakera alitko. Each of the county governments has identified at least 5 value chains that are visible for aggregation and high prospects for value addition and industrialization. County governments are therefore seeking partnership with you and your networks to accelerate the growth of counties as industrial hubs.
Ladies and gentlemen, some of the investment areas where we see great potential for investment and therefore collaboration include in the agriculture and agribusiness. Our counties offer vast arable land and favorable climatic conditions for a wide range of crops. 2, manufacturing and industrial parks. Kenya is strategically positioned as a regional hub for manufacturing. Our counties are establishing county industrial parks, offering prime locations for the diaspora community to establish manufacturing plants. 3, renewable energy. The potential for renewable energy projects in Kenya is enormous. Our counties have significant solar and wind energy potential, making them ideal for investment in clean energy solutions. Nsemo yaye Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nigobono aboretie serikali gutamochigwa kera chingaki anene karate buna kere serikali ya kwande iguru yo kwenana KICC gochia somo tomanyene tari ya minetikonia asate na bari babwatiringanire bobe batageire kubeke tabauti amalieta yu ekiagera barabutari batagete konia gate abuna osiniga kwande buna barabuni go barengete buna aboncho ndi baraga nigo kore biasara abatakire baegwe no ne nyombe chinde bakorere ebiasara. As members of the diaspora, to enrich that debate on the local scene so that the broader aspects of us drawing capital and bringing in FDI can be seen from a broader perspective. We were having a light moment with the president here, and somebody said, why are you selling KICC? The government talked about privatization. They did not talk about disposal of KICC. Two distinct things. What would be wrong if part of the diaspora fund was to become a fund that invests the Kenyan diaspora fund, becomes part of the partnership in actually commercializing the KICC operations, but it is also an investment that benefits you and benefits the people of Kenya. So these are some of the engagements that I would say that might be very, very useful Buyasano mwanchumuri abonongo ikomweri wa mangana Amayia ye Chinsa Isano na Ibere ngote na genda gotengera ndi Steve Rwonsuma usi ekarotwa ya leta gocha sore ayande no kwanyoro chikoraga Chinsa ikomi nyasaga kwanje na ya gwanjere turomera nenje angyo asumuroberio ubwinsa ke tomo cyo tubwati ne ndi Steve Rwonsuma usi kote bina kaberi ruma tobeke ongorwege kogera lirume kroria tomirungwera na lire kongoru isoko gituma ngikwirana abigari nyanja mane twabaterana sense mirindo ne kona mulugine chibi cyago cheira senjera bene iriane Brighton Makori. Ndizi TV, Ubwansu.